pelan-pelan. Ini jangan rusak ya. Oh, tak boleh ya. Karena apa? Kalau ada apa-apa bisa dikembalikan. Detik-detik membuka Asus ZenBook. Yes. Asus. Halo Asus. Ini saya sudah lap tadi semua. Asus. Oh. Coba. Iya. Di sini agak kabur warnanya. Enggak kayak tadi. It's like Mungkin kurang cahaya mungkin di sini. Low light. Nanti kita pastikan segelnya masih ada ya. Masih di sini. Waduh. Wah, banyak. Oh, udah bisa. Awas. Asus. U4381. Oke, invoice-nya dijaga, disimpan invoice-nya. Oke, ini adalah UX, ID, SSD, RAM. Bentar ya, kabel betul. Ya, VRAM 2 GB betul. Oke, masih segel. Masih segel. Bukan lah ini. Dia sudah nggak segel ini. Nih, lihat. Sedih. Dia tutup pakai lagi. Sih? Iya nggak sih? Oh, segel. Iya, segel. Segel betul. Buka segel. Opening sesame. Open sesame. Yeay. Wow, saya akan dari atas. Oh, oke, ada apa kita ambil itu? Okay, let's see. Yang pertama kita ambil sleeve-nya dulu aja. Ini sleeve ya? Sleeve-nya warna. Oke, sleeve-nya warna ini. Kita letak dulu di sini. Kayak YouTuber aja. Apa lagi tuh? Oh, ini adalah itunya. Ada. Untuk Ya. untuk boleh berdiri. Dan ini adalah laptopnya. Dalamnya masih nggak lagi ya? Oke, dalamnya sudah nggak ada apa-apa lagi. Lihat dong, Asus ZenBook Duo. Masih segel semuanya. Gimana? Are you happy? Wow, I can't believe I'm holding it. Asus ZenBook Duo. Pelan-pelan tangan kamu, Mas. Yeay. Iya. ZenBook Duo. Pelan-pelan. Ini saat-saatnya kita buka. Wah, Asus ZenBook Duo di tangan kita. Nah, dia harus dari hijau-hijau. Wow. Ya, gitu. Memang nggak berat ya. Namanya juga laptop mahal. You ready? Yes. 1, 2, 3. Lihat dong, dia punya spek. Ya. Aduh, siap. ScreenPad Plus. Terus 10 generation, ada pennya.
Wi-Fi 6 dong. IR kamera ini untuk buka kuncinya pakai muka sudah. Military grade ini kalau aku injek pun aman. Oke, bukain dulu aja ini kecil. Oke, charger. Charger Asus. Itu aja ya, chargernya sama ya. Oke. Mau ambil laptopnya pelan-pelan? Ya. Laptopnya taruh di sini dulu aja. Kita buka ininya. Laptopnya taruh situ. Udah 5 menitan. Ada ini, ntar buka dulu apa ini isinya. Cie. Oke, ada ini Asus punya guidance. Ada pennya, ini dia pennya. Wow, gimana, berat ya? Yep. Ringan sih, ada berat dikit lah. Itu masukin dulu. Ada lagi dalamnya? Gak ada. Oke, sekarang laptopnya. Pennya mau langsung pakai? Cie, ada yang mau langsung pakai. Kita bikin dasnya ya kalau laptopnya. Tutup dulu. Wih, ininya aja daf gimana gitu. Halus. Asus. Ya. Oke, sekarang kita buka plastik demi plastiknya. Kletek-kletek. Ada kletek-kleteknya. Yes. Kenapa kamu takut-takut pegang? Kecil ya? Ternyata. Ya kan? Gak sebesar yang kita kita bayangkan. Iya. Thank you 8 Store. Wow. Oke, buka. Ready? Yes. Oke, itu screen biasa, ini normal. Yang bikin beda ini dong, screen juga i5 lagi. Wow. Mau on? Where's the on power? Ini on powernya. Kita on ya. Kamu on, Lin. 1, 2, 3. Ting. Mungkin gak ada baterai.